I ereere ngā te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ahei. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga hai. Tuia, tuia te rangi e tū nei, tuia, tuia te papa e takoto nei. Tuia te paihere takataka roko te pō ka roko te ao. Tuia te moka takata i takea mai i Hawaiki nui, i Hawaiki roa, i Hawaiki pāmamao, te hono i wairua ki te whai ao, ki te ao mārāma, mauri tū ki runga. E tū ana te mauri kōrero i tēnei wā o te manu korimoko ka rere rā. Ko ōna whakaaro ki runga ki ngā hau. Tāpiki ahu whakarunga ake rā kia rire atea, kia koutou kua ngaro ake nei ki te pō haere ngā mate. Ngā mate o tēnā marae, o tēnā iwi, o tēnā hapū, o roto ana mai ngā kārangarangatanga o te ao o te motu e rēre tamakia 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 rangiātea. E hoki koutou ki te pūtahi nui o Rehua, ki reira koutou tau rarau mai ai, rarau mai ai, rarau mai ai. Kāti. Kāti koutou ki a koutou, ki a au waka raro i o aku mihi, a māua mihi ko Manu, ko Rimako, ki te iwi nui tonu, te mārea, te ngaue, te tini, te mano o te whenua, karanga mai tātou katoa. Karanga mai tātou i te tai o Rongonui, karanga mai rā tātou i roto i ngā, kā tūāhuatanga o te wā, Karanga mai rā i a tātou i roto i ngā mahi uua, kai mua, kai mua i te aroaro. Kia tau te rangimārie, te kawa o te rongo ki runga i a tātou katoa, kia o ou rongo, kia o ou rongo. Tēnā tātou. Tēnā tātou i tēnei hōtaka whakamutunga mō tēnei tau, a Pupuke Te Wānanga. Tēnā koutou e ngā kai Whakamarumaru mai. E ngā pātaka whakaruru au e mihi ake ana. E mihi ake ana mātou ki a koutou. I tō koutou kaha ū, tō koutou kaha uita ki tēnei o ngā reo irirangi, oti anō ki tēnei o ngā wananga. Karanga mai, karanga mai, whiti, wano, ara mai te toki, aumie, ui e, tāiki e. Kāti ake e tātou mā kei te tika koia rā tēnei ko Pupuke te Wānanga, ā, i tēnei tau 2022, koia tēnei ko te wāanga whakamutunga, ā, mō tēnei wā. Nō reira, ka hoki anō mai, ā, tēnei o ngā hōtaka a tērā tau, he rerekē te rautaki, ka rerekē hoki te āhuatanga o te whakaputa. Hoi anō rā, nā runga i tērā, ko tā tātou kaupapa tuatahi, pērā i ngā wā katoa, koia tērā ko te whakataukī kōrero, ko te kōkē kōrero, te wai ake nei, kia mau tonu mai ki te korimako o Taranaki 94 tāwaru te iarere. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Nō reira e aku nui, aku ra'i kei ngā maunga, kei ngā awa, kei ngā whenua, tēnā tātou. Ko te whakataukī kōrero te wai ake nei, he whakataukī rongonui anō, engari anei anō tētehi whakamārama ki taua whakataukī rā. E kīia nei, ā, te tangata tē tau te kumu, te tangata tē tau te kumu. Nā, e kōrero ana tēnei mō te manu tīwaiwaka i te tuatahi. I te, i te pūtakenga mai o tēnei o ngā waka tauki kōrero, e kōrero ana mō te manu tīwaiwaka, pīrairaka ki ētehi. Ne? Koia te manu ka witirere, kōwitiwiti aere. Kāre e tino tau ana ki tētehi wā i mō te wā roa. Kātahi ka kōwitiwiti haere, ka kōwitiwiti haere. Koia tērā, koia. Koia anō tērā. Nā, e kī ana Tētehi kōrero, tētehi whakamārama, e kōrero ana tēnei whakatauki kōrero mō te wāanga ki te tangata e nekeneke haere ana. Kāre taea te tau ki tētehi wāhi mō te wā roa. Kāre taea te tau ki tētehi wāhi mō te wā roa. Nā, tērā kōrero tērā, he tangata kaha ki te haere. Ka piki, ka haere, ka piki, ka haere, ana, e, ērā ka tūāhuatanga katoa. Tērā tētehi whakamārama. Anei a whakamārama anō mō te kōrero nei. Koia e kōrero ana mō te toa o te marae, ngā toa rānei, ngā toa kaitaua nei, te tangata pakari, te tangata pakari ā-tinana o te marae. I te mea koia tērā ko te tau tīwaiwaka. E tangata, pērā rawa tana pakari, pērā rawa te kaha o tana pakari, ana, me unukunuku a ia, me te mea nei i ngā wā e tika ana, kia tarapeke a ia, kia haere a ia ki te pakanga, koia tērā. Ka eke. Nō reira, e tāpiritanga anō tēnei kōrero, ā, me tēnei whakamārama ki, whakamārama kē, tino pai a whakamārama kē noa atu kei, kei a koutou. Engari koia te kōrero, te kōrero mō te tangata tē, tē tau te kumu, arā, e tau tīwai waka, ā, e kōrero ana mō te tangata pakari rawa, ngā tangata pakari rawa o te mara, pakari hauora nei, ngā toa. Koia tērā. Nō reira e te iwi e, kua puta rā tā tātou whakataukī kōrero, ā, e wai ake ana i tēnei wā, mā runga i te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iare i te ware o Pupuke Te Wānanga, koia tērā ko te wā anga ki te taonga. Kia mau tonu mai. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ko te taonga e te iwi hei kōrerotanga māku i konei, koia rā tērā ko te ipu. He ipu, nē? Nā, ko te ipu e nui anō ngā kōrero mō tēnei taonga. Koia tērā e ipu wai, e ipu pupuru kai, e ipu pupuru taonga. Nē? I takea mai te ipu e ai ki ngā iwi o roto i a Taranaki me Wanganui, ka uru mai a Wanganui ki tēnei kōrero. Nō te atua nei o te whatitiri me te uira nō Tāwaki. E ipu tāna. Ei ngā kōrero koirā te ipi, ipu pupuru i ngā taonga o te ao wairua, o te kauae runga, nē, me te kauae raro. Nō reira, ipu tānua, i takea mai te ipu i reira. E nui ngā kātū ipu, nā, he ipu mō te kai, he ipu kua wakairotia mō ngā kai a ngā tohunga, a ngā rangatira, he ipu anō ērā, he ipu anō mō te pupuru wai, he ipu anō mō te pupuru taonga. Nē. Nō reira, ehara i te mea ko te kai anake, kai kikokiko nei, anake tērā ka, ka purutia ki aua ipu rā. E nui ngā kātū ipu, ētehi kua whakairotia hoki, e kitea ai tōna motuhaketanga, e kitea hoki ai te tapu o, o ngā, o ngā taonga nei. Nā, koia tērā Koia tērā ko te, ko te ipu. Engari i takea mai te toi o ngā rangi, nō ngā rangi o runga, ā, te mana o te ipu. Nā, e mōhiotanga, e wānanga, ko te wānanga kei roto i tērā ipu i eke mai i a Tawake. Nō reira, e nui ngā momo ipu, ā, a koe a te kaupapa. Arā ētehi ipu pupuru taonga, oki. Nō reira, pupuru kai, pupuru wai, pupuru taonga, ā, kei ētehi kōrero hoki ka pupuru atua ētehi ipu, he purutanga mō ngā atua, ā, ka hoatu ki roto, rātou ki roto rā. Nō reira, koinei ngā āhuatanga. Nō reira, i hiahia anō au ki te kōrero mō tēnei mea, mō te ipu, me ngā ipu o te ia rā. Nē. Ngā ipu o te ia rā, ā, o ngā, ngā, ngā kai, ā, me ērā āhuatanga katoa. Nō reira, koia. Nō reira, e taumata anō, nē? E taumata anō tō ia te ipu, tō ia te ipu, i te mea he kaupapa, he mana anō tō ngā ipu. Ētehi o ngā ipu e ingoa o rātou, ka hoatu e ingoa ki runga, ka hoatu e kōrero ki runga, e whakapapa ki runga, e rāuatanga katoa. Nē? Ā, koia, nō reira koia, ā, otirā noa e whakamōhio atu mō tēnei mea te ipu, ehara i te mea kotahi anake te momo ipu. He nui, he rerekē ōna kaupapa. Kāti ake te iwi, koia tērā, ko tā tātou taonga kua kōrerotia ake nei e au i konei. E wai ake nei ko ngā kaupapa e toru i raro i te maru o te ingoa kōrero tupuna. Kia mau tonu mai, 94 tāwaru te iarere, tō tātou nei pou reo irirangi Māori, te korimako o Taranaki tēnei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. E te iwi e, e te iwi e, oki mai, nau mai, piki mai, whakararau mai rā. Nā, e toru ngā kaupapa i raro i tēnei karangarangatanga kōrero tupuna. Ko te kōrero tupuna ka tikina atu e au ko tētehi kōrero, ā, nō tua whakarere au whakamārama. Ka puta mai hoki i te pātai i te nuinga o te wā ngā kaupapa ka kōwiria mai e au. Anei, ā, tētehi. Ā, te mea tuatahi o ngā me e toru. Ā, tēnei mea te wai, te wai, ā, i ngā tangianga, nē, ka haereere koe, ka hariru haere, ka oha haere, nē, hongi. Ka tahi ka kei reira e ipu wai. Ā, ko te pātai mō taua ipu nei nō tua wakarere, ā, tērā tikanga, nō mua o te taenga mai o te Karaitiana o te Pākehā. E rua ngā kōrero kua rongo au. Ā, nō reira, ko au noa iho tēnei e whakaputa ana i ōku whakaaro ki te, ki te pātai. Ā, mō ngā Te wāhanga tuatahi e mea ana ana, nō Tūawakarere rānō, te taua ipu me tērā wai. Iti wā kai roto i te bucket, nē, nā hei, hei rīringi ki runga i a wai. Nā, ko tētehi o ngā kōrero nō te ao kō atu, ka mutu, nē. Engari, mō taua waka utu rā, ka riro mai he kōrero anō, ka riro, ka riro mai he kōrero hei tuarā ai hei tautoko e ku kore e wānuitanga, ku kore e pūrākau, ku kore e waiata, ku kore e whakataukī rānei, i te mea mā te pūrākau, te waiata, te whakataukī, ā, me ērā ka atu kōrero e tautoko ai te kōrero, ā, ka kī a e nō tua whakareka mutu i konā. Ko te kōrero tuarua e mō, kua rongo nei au, Ā, e ara nō Tūāwakarere, he mea ari mai e te Karaitiana. Ko ngā kōrero Karaitiana kei runga. Ko ngā iriiringa, ko te wai oki, he mana tōna, ā, ko te wai rā e mea karakia ana te minita, o nā, nā te tangata hāhi, tangata whakapono, ā, e, o te whakapono. Nō reira, taku pai ki tērā whakautu tuarua e kōrero tōna, nē, he mea kei te whakahaerengia e te nuinga o ngā hāhi, e rite mai ko te katoa kāo, ā, he mea kei roto i ngā whare karakia, he mea ka mahia mō te iriiri, ā, koia rā tērā ko tēnei mea ko te, ko te wai, ko te ipu, ā, me, me, me te wai o roto i ngā tangihanga, he mea kōku'u, he mea ari, ā, ari atu ā, nō, nō, nō te ao o te Karaitiana. Nā, nō reira, e tuarā ko tō tēnei kōrero, nē. Nō reira, ko ka wai atu au i tērā kōrero i te mea e tuarā tōna, e tautoko tōna. Kei te mōhio ngā hāhi o te nuinga, ā, ki tērā tikanga. Kei te kawea e te nuinga o ngā hāhi i tērā tikanga, nē, i roto i ngā ware karakia a ngā hāhi. Ā, ka whakama ia i te wā ka īriiringia te tamaiti, nē, hei ina ki taua hāhi rā. Nō reira, he tikanga, he kōrero, he whakamārama tō tērā tikanga. E mea ana kāo, ehara nō te ao Māori ake, nō te ao Karakia. Nō reira, ko te whakautu e aro pai ana ki a au, Koia tērā nō Te Awaroa. Tērā, tērā. Ka mutu, ka uri ake au ki te kaupapa tuarua. Ā, ko tēnei kaupapa tuarua ko te kai i te wā o te tangihanga. Nā, te kai i roto i te whare mate. Nā, kai ētehi o ngā iwi o te motu tēnei tikanga. Kua kite au ki roto i a Waikato, kua kite anō ki, ki roto i a au ki te māraki, ki te mātonga o Taranaki. Āna, i te mea ko te take i pērā ai, e rite mō te kirimate me ngā kuia koroeke, nē, e noho ana i roto i te whare mate, nē, tērā kai. Ehara tērā kai mā te katoa o te, o te iwi. Te iwi eke mai, te iwi kei reira rānei, kāo. Me haere kē rātou ki te wharekai, nē, te nui tangata. Engari mō te wānau kiri mate ake nei, ā, tērā kai mō reira, mā rātou, nē. E, me te mea nei, ko te whakamārama poto i homai ki a au, ko te rite o te tapu o taua, o, o, o te kai, ā, Kāre taea e tērā kai te waka noa i te tapu kei runga i te kirimata. Nē, kāre taea. I te mea ki te taea, o, kua ara, kua ora mai anō taua tangata rā, kua mate, nē. Nō reira, koia tērā, ko te whakautu o mai ki a au. Nē, ka rite tonu tō tapu hoki ki te tapu o te tūpāpaku, ā, i a ia e takoto mai ana i roto i te whare mate. Nō reira, ka taea tonu koe te kai. E kore taea te kai te waka noa. Kāo. He tapu hoki, nē, tapu hoki te, te kirimate. Nō reira, tērā, tērā kōrero. Kāti, kia uri ake au ki te ao hou nei, ki te ao o nāianei, nē. Ko tēnei ao i a tātou, koia tērā ko te Kirihimete. Koinei te kaupapa, ko te Kirihimete. Um, e nui ngā whakaaro kei te uri āere ki whakamāoritia. Kia kimi ia, kia rapu mai, kia rapua mai he kaupapa Māori. A ia a Hana Koko, me ērā āhuatanga e pā ana ki a Hana Koko, me tikina atu e, e ao, he kōrero, he āhuatanga nō te ao Māori taketake Ka whakaarangia tērā mā ngā uri Māori. Ā, tēnei e, e whakatupu whakaaro nui o tēnei. Ka rau te ā, aro nui atu i tēnei wā ki tētehi whakautu. Ā, ā, engari ka pai ki a au nei tērā, nē, koinei ōku whakaaro. Ka pai ki a au ki rapua mai, kimi ia mai, e kaupapa Māori ake. Ehara tēnei kōrero i te tauau hoki, nē, ki te moe ora tātou. Kia rapu ia mai, engari e a hoki taua kaupapa rā. Taku, kau, taku pai ki te Kirihimete, i wānau mai tērā kaupapa i a Saint Nicholas, nē? Ā, he tangata aroha, he tangata tuku, Nō reira ko te pūtake o tēnei mea te Kirihimete, kei runga i te wairua o te aroa me te wairua o te manaaki me te wairua o te tuku taonga, tuku awina me te pupuru i te whānau kia, kia kotahi. Nē? Nō reira e pai ana au ki te whakaaro. Whai ana au ki te whakaaro, he whakaaro rangatira tērā. Engari āna, ka tika e a tētehi mā tātou. Me āngaia rānei tētehi āhuatanga. Ka waiho au tērā i tēnei wā o te tau hei ngaungau mā koutou. E a. Nē? Ā, e a a tērā ka kawea e tātou. E a te mea hei kawe mā tātou. Kei te pai rānei tēnei? O, pai ki a au, me taku whānau, me aku tamariki, pai ki a mātou me ā mātou mokopuna tēnei āhuatanga, engari ka pai kia aro Māori ake nei tātou. Waiho e au tērā kōrero hei, hei ngaungau mō tēnei wā. E wai ake nei, He uiui nō mua, koinei te uiui whakamutunga o te tau 2021, ā, i waiwā au ki te uiui i tōku ake tuakana i a Ruka Broughton, ā, ki te kōrero mō tēnei mea te wānanga. Koia hoki tētehi tangata, ā, i uru atu ki roto i te wānanga, ā, tapu a ō tātou mātua. Ā, nō reira, koia tēnei uiui, Ā, taro ake nei ka puta te uiui ā muri ai o, ā, nā ka riro māku e wetewete i ētehi wāhanga o te uiui. Kia mau tonu mai mō te uiui, te korimako o Taranaki tēnei, 94 tāwaru te iarere, mauri ora ki a tātou. Nō reira e Ruka, ko te wāhanga ki taku pātai tuatahi, E, e maha noa atu ngā kawe me ngā tikanga o tātou mātua. Ko te wānga ki a Tama Tāne rāua ko Tama Wahine, he aha te take kei kona, he aha te pūtake me te ua o ngā kawa nei o te taumau me te tomo? Ah. Ko te tūtakitanga o te tātea ure tārewa ki te kākano ūkaipō. Nā, ka tūtaki rāua, ka puta ko tō rāua ua, he tō ua. I te whakairatanga, me rere aku whakaaro hei whakatauiratanga māku ki te anganga o te ware tupuna. Ko tāu e Rauru e pātai mai ana, he aha te tiroanga Māori? Koinei au e haere atu nei ki te ware tupuna. I te mea ko tōna anganga e rerekē ki te anga ware Pākehā. Tuatahi, ko te mauri. Ka keria e rua kātahi ka oatu te mauri ki roto. He aha te mauri? He waka utu māmā me pēnei. Ko te iko o te taiao. Ko te iko o te taiao e oki ake ana ngā whakaaro papā te watitiri ikoiko te uira, ki te uira tonu. Kai roto taua iko rā, te iiri rā, te mauri i ngā mea katoa. Nā, i te whakairatanga, i te tūtakitanga o te tāne ki te wahine, ka moe rāua. Ko ō rāua wai ka ranu. Ko te mauri ka tau i taua wā rā ki te kōungaunga, ki te kōngaungau, arā ki te rea. E rite ana te tipu o te kōngaungau ki te anganga o te ware Māori. Ka whakatūngia ngā pou e toru. Ka mutu, ka angaia ko te tāūū. Ko ngā eke, ko ngā pakitara o te ware e rite ana ki te tipu o te kōngaungau i roto i te ware tangata. Nā, kei te kite atu rā tātou i tāku whakautu, kei roto kē tātou i te ao Māori e titiro ana. Ki te ui atu te pātai ki te kāmura Pākehā ko tāna, haere poroa e rākau, tīkina atu ki pēnei rawa te roa, ana i ngā whakaineine, hangaia te ware pēnei pēnā, engari te Māori kāo. Ka hangaia tōna ware tupuna, pēnei nei i te anganga o te kōngaungau i te rea, te rea i roto i te ware tangata. Ka tīmata i reira. Ka tīmata i reira. Ka tonoa ngā mātua e te wairua o te kōngaungau. Ka wiriwiria e taua kōngaungau rā, e taua toua rā, e taua rea rā, ko tērā tokorua hei mātua mōna. Nā, kei te kite atu i roto i ēnei whakamārama e rere, tino rerekē rawa atu nei te tirohanga Māori ki tō tērā o te Pākehā. Nā, kei runga rā tāua Rauru i tēnei ara i ō pātai, i tō pātai tuatahi. Ka iki i konei. Kei ki uru mai e pātai atu anō, kāore kore e pātai atu anō ā. Ka tika e āna, āna. Nā, kua e Māori ake nei te, te waka utu e oki ake ana. Ki te mauri e kōrerotia nei, ana ko tōna whakamārama poto, te whakamārama i taua kupu rā ko te iko, ana o te taiao. Ana, ko te ware, ko ia tēnei ko te kōngaungau. E tomo ai te tangata ki roto i a ia, e taumau ai ā, ki roto anō i a ia. Nā runga i tērā, kua kite i te whakautu ā, i roto i ngā rārangi kōrero kua puta ake nei. I kī koe, ko te wairua o te tamaiti ka tono i ana mātua, hei mātua mōna i tēnei ao. Tēnā, whakawānuitia mai te, te tikanga o tērā kōrero. E rua ngā wāanga o te tangata. Ko te wāanga kikokiko me te wāanga wairua. Koinei tētehi o ngā tino rerekētanga i waenganui i a tātou ko tauiwi. Ko āna waka utu katoa he waka utu kikokiko. Engari ko te waka utu Māori he kikokiko kei roto, āe. Engari me ruku o onu kē atu ki kitea mai ai ko te ara wairua. Kei tua whakarere o tātou mātua katoa, rātou ku whetūrangitia, te unga i miia rā e koe. I poroporoakina e koutou e ngā iwi. E whakapono ana te Māori ko te kikokiko anake ku mate. Eke ai te kōrero ina mate te tangata, ko te wairua ki te rangi. Ko te kikokiko ki Papatuanuku, ko te mauri i te takiwa. I te takiwa. Nō reira ko rātou katoa o tātou tini whanaunga, rātou ku mate. Ahakoa ka pouri au, kāre au e tino pouri rawa atu nei. Ea i kore ai, ta te mea e mōio ana au. Kai korā rā rātou, oti anō tāku, e ono atu. E ono atu ki tua whakarere. Me pēhea te ono atu? E kore taea te ono kikokiko, engari ma te wairua tonu ka ono atu koe. Ko ngā kōungaunga, ko ngā rea, ko ngā toua, kei te ao wairua i tēnei wā. Ko te nuinga o tātou kei reira. Ko tā te wairua e wiriwiri, ko wai ai mātua, ai poipoi, ai taurima, ai atawhai i te kōungaunga. Ka tau atu i te whakairatanga, ka tau atu te wairua ki reira, te mauri oki, ara te ikora. Ka tau atu ki roto i te ware tangata ki reira tipu ai. Nā ka apū te waine, ka kīnai te waine. Koirā te kupu o konei, tētehi o ngā kupu mō te apūtanga o te waine. Ka kīnai te waine, ka tipu aere, ku oti kē noa atu te wiriwiri e te wairua, koirā ai ware tangata mōna, koirā ai tinana mōna, koirā ko rāua ai mātua mōna. Aka, kei te kite atu au e pātai ana e uriuri are ana tō te uringa o te eru. E, rauru. Oh, ana, he maha ngā pātai, kua kī ai taku pātai. Tōna tikanga, ko tai aora te roa o tēnei kau, e, wā, te awe nei, ka, ka wā aora ki atu. Weno, oh, e wāna, e wāna. E wānanga rā, e wānanga rā. Nō reira, te iwi pupuka te wānanga tēnei, te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere e pāpāo atu nei. Puruka Broughton tēnei, tōku tuakana e kōrero mai ana ki tātai. Nā, āna, he nui ngā pātai. Ā, ko te wāanga ki te toi me te pure, he aha te hononga o ēnei kawa ki te tamaiti e kōrerotia nei e koe? Ka pai. Ana, koirā ētehi o ngā kawa, he nui ngā kawa. Nā, ki waka whirinaki atu au, ki turuturu te kawa, ko waka mana te kawa, kawa māwai, e kawa māwai, e kawa mārangi nui e tū nei, e kawa ora. Nā, ko te toi, ka wiriwiria, kātahi ka whakatakotongia ki roto ko ngā pūmanawa. Ngā pūmanawa ki roto i taua kōngaunga ura. I te whakairatanga ka rānū ngā pūmanawa o ngā mātua. Anei whakatauiratanga. Māku me kī atu, kua oti kē noa atu ētehi o ngā pūmanawa te whakarite, te whakatau ki roto i te kōngaunga. Me pē, pērā i e Ruka, me pēnei. Ku mōio kē noa atu taua kōngaungau i mua tana whānautanga mai ki te ao, ki tēnei mea ki te ngōki. Ehara i te mea me whakatauiratia atu e ōna mātua me pēhea te ngōki, kai roto oki te pūmanawa e mōio ai taua kōungaunga ki te īkoi. Nō reira, ko ētehi pūmanawa kōti kē noa atu i te whakairatanga te tau ki taua kōngaungau. Ka whānau mai, ku neke kē koe, rauru tō pātai, ku neke kē atu tāua i te whare tangata, i te koi awa, i puta ai te tangata ki te wai ao ki te ao mārama. Ko te oriori, tētehi wāanga nui i te mea Ka rongo te kōngaungau i ngā whakamārama, i ngā kōrero, i ngā āhuatanga e pā ana ki tōna nui, ki tōna rahi, ka whānau mai, ka toia. Ētehi o ngā kōungaunga ka toia atu ki ngā atua. Ka āta manaakitia, koirā ka noho ai taonga, ngā tamariki, ngā kawa. Ka āta manaakitia e mea nui te waka tau i ngā pūmanawa. Otirā māku me kī atu, te whakatipu, te whakarite i rite ki te māra, ki tipu pai ai taua kōungaunga. Ka rau te whakaua i te, i te kupu pēpē, e, e kupu Pākehā hoki. Ko te kōungaunga, ko te kōngaunga. Te wā kei roto i te kōpū e rea, e toua, E ai ki tā tātou waka ua. E ai ki tā Taranaki Wanganui waka ua. Kei ētehi atu ā rātou kupu. Kei a, kei a koutou tēnā, kei te pai tēnā. Ina whānau mai te kōungaunga, ka tipu, ka tipu. Ā, kei te kite atu e pātai atu anō au, e Reuru. Tēnā koe i ēnā koru kua warikitia mai nei e koe. Ana ki te iwi te whakarongo mai rā, ki te iwi e areare mai, ā, mai ana ki tēnei o tātou nei ware. Ana, i peke au i te mea, i, i ana au te, te kā nui o whakamārama mō te, mō te tamaiti. Ana, ko te koi awa tērā, ā, kia oki kōmuri, koira oki te pai o te kōmuri au, he whakaoki atu i ngā kōrero. Ā, ki te wā, kai roto te, te, te rea i te ware tangata, ā, ko kōrero rā koe mō te oriori. Kei te mōhio rā tātou ngā oriori a ngā, te waka Pākehā, a te Pākehā i te kupu oriori, he lullaby. Nā, ka kite koe i te lalawai a te Pākehā, e hoa, kei te kōrero kē ā, mō ngā pea e toru, kei te kōrero mō te aha rānei, engari ngā oriori a ngā mātua, he tapu kei roto, he wehi kei roto, he mana kei roto. Ā, e tia nei he karakia, ta, he karakia tonu, he karakia tonu. Tēnā, whakawānuitia mai te kōrero mō te oriori nei, he aha ngā wā e tika ana ki oriori ai a Māmā rāua ko Pāpā? Hmm. Uh, tuatahi, eh, ngā oriori Pākehā aua rorirori e. Me pērā, e a au i kōrero wēnei ai. I te mea, ko te oriori Māori he tino rerekē rawa atu ki te oriori Pākehā raka. Māu, māu e whakaū i ngā kupu Pākehā, māku e noho Māori mai. e, oi anō, oi anō, e, e, ki kata tāu, kia tā, tātou kia tātou. Engari te oriori. E āhua rite nei ki te roro iko. Nā, e kore tā, ara, ko taua iko tonu. Ko ia tonu te mana whakaari i te roro iko. Ko te oriori kai te whakatakoto ki roto i te kōungaunga ko wai aia, nō ea aia, ko ngā kōrero mōna, Kaua mōna te kōungaunga, engari mō tōna iwi. Mō tōna apu, mō tōna whānau. Nā, ko te waeine, ehara i te mea ko ngā mātua tokorua rā, anae, engari ko te whānau, ko te apu, ā, ko te iwi tonu. Ka tiakina, ka manaakitia taua kōungaunga. Na, ko te oriori, ko te, tērā ētehi oriori e whakamārama ake ana ko wai taua tamaiti rā, mai o te ōroko tīmatanga tae rā anō rā ki a ia, ngā whakapaparanga kōrero, ngā mahi māna, Haere ake nei, haere ake nei, hei te wā ka whānau mai. Nō reira, e rite ki tētehi pukapuka e whakamārama ake ana nō ea ia, ko ea ia, mea a ia. E tino akoranga tērā, e tino rerekē ki tā te ao Pākehā, ana, koinei e, e kōrero nei koe ana e wānanga ana a konei i tēnei wā. Nō reira, e wānanga kei te haere e tātou mā e, e te iwi e, ā, ko tō tātou waka, a tēnei ana a Te Korimako o Taranaki e kawe nei ngā kupu 94 tāwaru a te iarere. Nā runga i tērā, ku Ā, kōrero mai koe mō te oriori, ku kōrerotia te wā i ki te toi me te pure. Kua ua pakari āre, kua, kua ngōki te tamaiti nei, ka tahi kei, kua tū, kei te tū ai i tēnei wā, kei te īkoi āre a koa nō ka, he wā nō ka taka. E, e aha ngā akoranga ka wāngaia ki te tamaiti i tēnei wā o tō rātou nei ora? He pātai pai tēnā. He ia anau ki te uri atu ki te unga e ako nei i tō tātou reo Māori, i ēnei rā tonu. Koutou ku kore tētehi kupu Māori kotahi nei, ko tāku me ū. Ko te mea nui ko te pirangi. Ko te ia ia, ko te pirangi, ko te koronga. Koira te mea nui. Nā, ki āngai aku kōrero i tēnei wā ki tā Rauru pātai. Kōti te whakatauira me pēea te ako. Mātakitakina taua kōungaunga rā. Ka whānau mai ki te ao, e kore taea te waka oreore, e kore taea te neke, e kore taea te nuku. Engari nā wai ā i roto i ngā marama, ka tīmata ki te ngōki. Ā, Ka ta ia ia ka pakari aere, ka tū, he wā anō ka taka. Engari ka ū. Ka ngana anō, ka taka anō. Nā wai ā, ka pakari, tino pakari, ka tū. Nā, kei te kite atu i roto i, i ēnei whakamārama āku, te tauiratanga mā koutou, mā tātou, i te mea ku kore e mutunga o te ako. Ahakoa anō te pai o tō reo Pākehā, tō reo Māori, tō reo Wīwī, tō reo aa kē rānei, arā noa atu he taumata e tatari ake ana ki a koe. Ko ngā toʻunga, ko ngā toki ka tīmata i te tīmatanga pēnei i te kōungaunga nei. Mai te tīmatanga ka ngōki, ka īkoi. Kei reira te whakatauiratanga, kaua e tīkina atu e whakatauiratanga kē atu. Me te mōiono, e wā anō tōna ka taka. ka inga, ka pore, ka takaporepore. Ka pērā koe i roto i te ako i te reo. Ko tētehi tino taonga āhuatanga ai ako i te reo ko te ātaarangi. Ngā rākau o te ātaarangi. Te take kōrero pēnei ana au, ka taea te kōrero Māori mai o te tīmatanga tae rā anō ki tōna otinga. E ara i te mea me uru mai he kupu Pākehā. Nō reira ki tō pātai Rauru, arā te whakatauiratanga me pēhea tātou ako. A akoa, ako ki puta ai kāmura e tangata anga ware, tangata waka tika pūka a waka, te ako i te reo wīwī, te ako kē i te aa kē rānei. Ā, ko e aa te akoranga ki te waea te tauira o te kōungaunga i a ia e ngana ana ki te ngōki ki te īkoi, e kore e raru. Mm. Ka tutuki. I te mea, oki, kei roto aua pūmanawa, kei roto kē i taua kōungaunga. E ari te mea nā ngā mātua nā wai kē atu rānei, aua pūmanawa i whakatō ki roto i a ia, koti kē noa atu e te wairua te whakatō i aua pūmanawa ki a ia. He wā anō i kōrero māku uh, i konei e pātai, ana, kua pūrere mai i runga i ō whakamaro. Te tapa ingoa, he aha te, te tino ua nui ka puta i tērā mai? He pātai pai hoki tēnā. I ētehi wā, ka kite atu tātou i te ingoa tupuna, ku tapaina ki runga i tētehi kōungaunga. Ka kite atu au i taua kōungaunga rā, Kāre au e kite i a ia, ahakoa anō ka kite atu, māmā noa i o te tērā māramatanga, engari ka kite oki au i taua tupuna. Ka oatu te ingoa tupuna ki runga ki te kōungaunga ko ngā āhuatanga katoa o taua tupuna ka utaina ki runga ki a ia. He hononga He hononga ā-ingoa, he hononga ā-wairua. Mai i taua kōungaunga ki tōna tupuna. Ka pērā. Nā roto i ēnei o ngā kōrero, kua kōrerotia te wāanga ki te taumau, te wāanga iti ki te taumau, kua whānau mai te tamaiti. Tērā anō tētehi whakaaro kua tau mai ki taku māra, kua tau mai ki a au. Ko te tanu i te whenua, te whenua o te ware tangata, ki roto i te whenua. Koirā tētehi o ngā mahi a ētehi o ngā iwi. Tēnā, e whakamāramatanga āu mō tēnā mahi? Ana. Kei roto tonu i te kupu rā. Te whenua. Ko te whenua kai wao nei na, te repo, ko tērā, tērā. Engari na te mārama o tātou mātua i te ara wairua tonu, ka oatu tērā kupu. Hei whakamārama i te tērā wāanga, tērā wāanga i noo ai whenua i roto i te ware tangata i te whakaira tānga tae noa atu ki te whānautanga mai o tōu kōungaunga. E mōio noa atu ana ō tātou mātua ki te hononga. Ki te hononga o tāua te kaupapa tangata e ai ki tōna kōrero ko Rangi ki runga ko Papa ki raro ko tāua te tangata kei te kāuruau. Nā ko te whenua e mōio rā tērā ma te whenua e wai tūranga waewae ai taua kōungaunga rawa. Ka whānau mai, tai ka aria te whenua ka tanumia. Ki wea, ki tōna tūranga waewae tōna tikanga. Ki mōio ai a ia e tūranga waewae tōna. Nā, ko tōna tikanga, kei tōna pā. Kaua tōna marae. Ko tōna marae ko te wā i whenua kei mua i te waranui, engari e kōrero ake ana au mō te pā. He uru kai katea ki te ngaere, he uru tangata ki te pā. Tērā whakataukī tērā. Te take i tīkina atu e au i tēnei wā, ko te kaikatea koira te, te, te rākau tino tāroa, tino teitei o te ngaere. Engari ko ōna paiaka, ko ōna paiaka. Ka toro pāpaku ki roto o Papatūānuku rite ki a tātou ki te tangata. Koira i tīkina atu e ō tātou mātua ko tērā whakataukī kōrero nā te noo, nā te noo uru, arā nā te noo piri o aua kaika tērā, ā, kua, arā rā oki tō rātou mārama, te mārama o te, kaika, o te rākau kaikatea tonu, e whakaiti ana i a ia, ā, ko tōna tāroa, tōna teitei. Ka noho pāpaku, ōna torotoro, ōna paiaka. Engari, nā te aa, i anga te tīkina atu e au, nā tēnei. E kore taea taua kaikatea kotahi, e kore taea te kaikatea kotahi te tū tana kotahi. Engari ma te piri, ma te ū rātou ki rātou, e tū ka ai rātou nā te pāpaku o ngā, o ngā paiaka. Hawea. E te kite atu au e pātai anō a. Oh, kei te kimi pātai au ināianei. E weti anō rā, nā runga i tērā he te iwi koia tēnei a tōku tuakana i a Ruka e kōrero mai ana ki tātou i tēnei wā. I ēti o ngā tino kōrero nō, nō te kāinga katoa, nō tō māua kāinga, nō, nō ō māua mātua ēnei, ēnei o ngā kōrero kua ā, wārikitia atu nei ki runga i a tātou. Nā runga i tērā, ku, ku āta tupu te tamaiti nei, tama tāne, tama waine, ā, kua tae ki te 13, 18 taiohi, ā, te pa ake. Ā, nā runga i tērā, kei te aa taiohi i tēnei wā, e ara i te tamariki rawa, E ara hoki i te pa ake rawa, ā, engari e, e ā ngā akoranga, e ā ngā wānanga rānei, ā, kei te wāngaia ki, ki ēnei o, o, o tātou i tēnei wā. Ā, Tēnā, ko te akoranga tuatahi ko te rākau. I kō atu o ngā utauta me ērā mea. Ko ngā āta, kei te kōrero wānanga tā. Nā, ko te rākau tonu. Ko te aere ki tātai. Ka tīmata ki te rākau noa. Ka tākona ki ngā kōrero. He nui ngā kōrero. He nui ngā kōrero. Ko te kaupapa o te rākau e manaaki, koirā tana kaupapa. Ka whāngaia ki te tamaiti, tama wahine mai, tama tāne mai rānei. Ka whāngaia ki ngā kōrero, ki ngā wiu, ki ngā āpai. Nā, i roto i tērā ako, he nui ngā uatanga. Kai pōēē oki te taiohi, te hunga kāwitiwiti. Kai pōēē, kai runga kē noa atu ai a i ētehi atu kāo. Ko te wā ka mahia aua mahi e tapu ana, ka mutu aua mahi, Haere ki te tiki i te taita. Haere ki te opeope i te papa. Nā e nui ērā akoranga. E whakaiti, e whakaiti, e whakaiti. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kāti ake e te iwi e, tēnā rā tātou katoa. Kua rongo ake tātou i tēnei uiui. E aro pūmatua nui ana ki te tangata, mai tōna taumau, o te tama waina rāua ko te tama tāne, tae noa rā ki te wā ka apu te waina me ngā kawa o roto, te wā e whānau mai ai te tamaiti, ngā poipoitanga, te āhua o te whāngai, tae noa ki te wā ka taio i taua tamaiti rā. Nā, ērā kōrero kua puta. Koinei te wānanga a ō tātou mātua. Te poipoi, te whakaako, te āta rumaki i te tangata ki ngā taonga whakamirimiri a ōna mātua, ōna tupuna i mua o tōna wānautanga mai. Nei, rongo ake rā te kōrero a Ruka. Ko te tamaiti i a ia i tua whakarere, i a ia i roto i te ao wairua, ka toʻu a ia ko wai āna mātua. Nē? Kātahi ka uru atu a ia ki roto i te kōpū o te wahine. Nē? Ana, ērā uatanga katoa, koia tērā ko te tīmatanga mai o te wānanga. Koia tērā ko te orokoanga mai o te wānanga o te tangata. Koirā i, i, ia ia nōku ki te, uh, ki te āta whirinaki uh, ki ngā kōrero mō te tangata, me ngā oriori, te toi i te ao atua ki roto i a ia, ngā oriori, ngā poipoitanga, te ako ki te mau rākau, e tamariki tonu ana i tērā wā. Ēnei āhuatanga katoa hei poipoi i a ratou, nē? Nā, he wānanga tērā. Ko te wānanga matua hoki o te tangata, nē? I a ia i roto i te kōpū o tana waeine, tae noa mai rā ki te wā ka whānau mai. Ā, hei tāpiritanga nui māku ki ngā kōrero, koinei pea nge koinei te uarai. O koinei te uarai. Nē, e kōrero ana tātou mō te tāmītanga a tauiwi i a tātou, ngā mahi tāwai i a tātou, muru whenua, ērā mea katoa. Engari, ki te oki anō tātou ki ērā kawa, ki ērā tikanga, me te āta poipoi whakangungu i ā tātou tamariki, ka rerekē te ao. Ka oki anō te ao ki tōna urutapu, ki tōna tūturutanga. Nā, koirā hoki te take ia i au ki te whakatangi anō i tēnei kōrero, hei ngaungau anō mō te hinengaro, ā, ki wāia e tātou, ana ko ngā kawa me ngā tikanga. I te mea mā ō tātou ake kawa, mā ō tātou ake tikanga me tō tātou reo anō tātou e tiaki, e manaaki. Nā? Ana, ahakoa kei, ahakoa te āhuatanga o te ao, ka noho tonu ko ērā mana, ko ērā tapu, ko ērā wehi hei arahi, hei amo, hei korowai mō tātou. Koirā hoki te wā i a Te Wiki rāua ko Tou, tērā wā o te muru me te raupatu. Mai o tērā wā tae noa mai ki tēnei wā kei te ora tonu tātou. I te mea he kaha nō ngā tūpuna, e mōio nō ngā tūpuna ki a rātou anō. E mōio nō ngā tūpuna, e wā anō ka pūoō mai, ka pūao mai ko te reo me ōna tikanga, e pūao aere nei, e pūao ake nei, e pūao ake nei. Oti nora, i runga i aku kōrero, e ngaungau mō te inengaro ēnei kōrero katoa mā tātou. He wānanga. Kāti, e wai ake nei, ā, i konei i pupuke te wānanga, ā, ko te wā ngā waka mutunga o, ā, te reo o te tamawaine. Ana, ka riro mā te aroa tērā e, e kawe, ā, nō reira kia mau tonu mai, kia huita, huita mai, kia te iarere, ā, 94 tāwaru te iarere, te korimako o Taranaki tonu tēnei, te pāorooro atu nei. Nau mai e tātou mā ki tēnei te wāanga o te wānanga, te reo pōiri, a Tamawaine. Tēnei wiki, ka aro atu mātou ki tētehi waka tauiratanga o tēnei mea, te reo pōiri. Anei. Ka rere atu rā taku reo ki runga ki ngā maunga teitei, ki ngā iwi, ki ngā puke, ki a koutou rā e ngā wai Kaukau tūpuna e, e. Ka mihi ake rā ki te marae e takoto nei ki ngā kārangarangatanga ki ngā iwi oti anō ki a koutou rā he rau rangatira mā karanga mai, karanga mai rā ki a mātou kua tatū mai nei ki runga i a koutou e, e. Anei ko ngā mate kairangi, ngā mate tuatini e pīkautia mai nei, ka waka kotahi atu rā ki ngā mate o tēnei kāinga, kia miia, kia tangi i a rātou kua oki ake nei ki te pūtahi nui o Rehua e, e. Karanga mai, whakatau mai e te au kāinga, te mana, te ihi, te tapu, te wehi ki a mātou kua tau mai nei, kua eke mai nei te kaupapa o te rā nei e. Arā te tauira o tētehi o ngā reo pōiri, tēnā koutou, tātou tahi, Pai mārire. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kāti noa ake kei taku, kei aku mana, kei aku wehi, kei aku tapu, rarau tonu mai. Rarau tonu mai ngā kōrero kua puta i tērā mihi, e mihi nō te reo o te tamawaine ki a koutou. E mihi nō te reo o te tama wahine ki a koutou kei te unga e whakarongo mai ana i tēnei wā, kei te unga kua ū piripono mai ki Pupuke te Wānanga, ā, ki te unga ku whakarongo i ētehi wā, ā, e mihi tonu rā ki te motu. E mihi tonu rā ki tēnei wā. Nō reira, e a, a, ei waka, ei wetewete māku o aku kore rawa. E iti noa iho i te mea e mihi ki tērā nō te reo o te tamawaine ki a koutou mō tēnei wā o te tau. Kāti, kia mau tonu mai rā e te iwi e, ā, taro ake nei ko te wā ngā waka mutunga kia tama kōrero, ā, te rere atu nei ki runga i a koutou. Ko taua ia rere anō, 94 tāwaru te ia rere, ko tō tātou reo irirangi Pou reo irirangi, pātaka whakairinga kōrero a te korimako o Taranaki e tīoriorioro atu nei, e tīorioro atu nei. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi, ki a Rauru Broughton, e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga, mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Ui e, mai e, ui e, tuitui mai. Tuitui mai e, e te pou erenga tangata, uiui mai kia tau mai ai tātou. Koia tēnei ko Tamakōrero. E tū ake nei E mihi ake ana, e tū tautoko ake ana i te reo pōiri i puta i a, ā, i tēnei o tātou, i a Te Reo Tamawaine. Engari ko tāku i tēnei wā mō Tama Kōrero ko tēnei. E kupu au inaianei, ki kā ki te ako i te reo, ki kā ki te whakapakari i te reo, ma te reo tonu koe e ara'i, ma te reo tonu koe e āpai e amo i a koe kora. Ko te reo te mauri o ngā mea katoa o te ao Māori, engari ko te reo te mauri o te wai kōrero. Ka tahi. Akona ngā whakataukī kōrero, ngā kīwā, akona oki ko ngā kōrero me ngā waiata o tātou mātua. Kei roto i ngā waiata. Kei roto i ngā waiata, kei ngā ngeri, kei ngā haka, ngā kōrero. Kapo ia mai. Ka riko atu, ka riko mai i ngā waiata, i ngā mōteatea, ngā waiata ā-ringa oki a ō tātou mātua. Kua roa au e kōrero ana mō te waiata ā-ringa nei, kua neke atu i te 50 tau, 12 tau mea, kua, kei te uru atu ki roto i te ao o te mōteatea. Ētehi nō ngā tau 1920, nē, ētehi, nō reira ku, ā, ku 100 tau te kaumātua o ētehi o ngā waiata ā-ringa. Nē, engari ko te mea nui o ngā waiata ā-ringa katoa, katoa nei, e kei reira, kei reira, kei roto ana mai i aua ā, ngeri, aua haka, aua mōteatea katoa rā, ko ngā kōrero. Ka pōia. I waihotia e ō tātou mātua ki reira. Nē. I waihotia ngā kōrero rā ki reira, hei kōrero mā tātou. Nō reira, akona. Akona, kōrerotia ngā kōrero o roto, me te mea nei, ko te reo o roto i ngā mōteatea, ko te reo tika a ngā mātua. Nā rātou tonu ngā kōrero. Nō reira, koirā tētehi o aku tino āwhina nui, kōrero āwhina, kōrero āwhina nui ake nei ki a koutou. Akona ērā. Akona ngā kōrero, akona kia, kia ū, akona kia mau. I te mea ko ngā tino kōrero a ō tātou mātua kei roto i ngā mōteatea, kei roto i ngā waiata. Kei reira e tāiri ana, nē? Kia ū. Nō reira koirā tāku kupu matua, ā, ki a koutou i roto i tēnei wā, kia tau tonu ngā manaakitanga ki runga i a tātou katoa, e te iwi e, Pai mārire ki a tātou. Ā, Korimako o Taranaki tēnei e whakapāoa ana ki a tātou i tēnei wā o te tau, i tēnei wā o te wā, nō reira, mauri ora tonu ki a tātou. Ā, muri ake nei e tātou mā, ko te wāanga ki tētehi ingoa. Nē, kei te aro tonu atu au ki te maunga o Taranaki i roto i tēnei wā. Nō reira kia mau tonu mai, tēnā koutou. Orooro mai tō ia, kia rere, tū marangaranga, ruku ia mai ō uri ki te mouri ora o tō wānanga, mouri ora e kui mā e koro mā e. Pūpuke te wānanga. Kāti noa kē taku e te e ngā waka tuarangaranga, e ngā wai tuku ngā kiri, e ngā maunga tū te ao tū te pō. Ko te wāhanga tēnei ki te, ki te, ki te maunga ki a Taranaki. Ne? Ki te maunga ki a Taranaki me ōna ingoa maa e nui. E nui. Nā, ā, ko te, tētehi o ngā ingoa e tino mōhiotia ana mō te maunga o Taranaki koia tērā ko te maunga aupapa. E ai ki ngā kōrero ingoa tērā nā Kupe i whakamārama atu ki a Turi. Kei ētehi kōrero e kupu nā Turi i whakamārama ki tana iwi i a ia i koe mai ana, i koe pēnei mai ana ki roto i a Pātea. Ā, tērā, tērā, e āta tikanga ko te haupapa, ā, koirā ehara i te mea e hukapapa rawa, ā, āe, ko te haupapa, ā, pēnei me te, ā, ice, nē? Ā, nē, he frost rānei, nā, ka kīia he puke, puke haupapa, nē. Nā, ko tētehi atu o ngā ingoa ko te maunga Tītōea tonu. Ā, e kōrero ana tērā mō, ā, te maunga, ki te titiro atu koe ki te maunga, Ko kore he tuputupu o runga. Ko kore he tuputupu, ne? E noo tītō ea ana, e noo mā ea ana te maunga. Nā, tērā, tērā. Ā, mō te ingoa mō Taranaki, i eke mai ana i tētehi kōrero, i eke mai i te tupuna i a Rua Taranaki. Ko Rua Taranaki he tupuna tūturu, ā, a ia, ā, nō roto i te takiwā o Taranaki. Ā, ko ia te tupuna tuatahi ki tāpiki waka runga ki te tii o Taranaki. Nā, nō reira i tapaina te ingoa o te maunga ki a ia. Hmm. Me ētihi atu ingoa, engari ka waiho mārire e au ērā ingoa ki reira, mō tō tātou maunga, arā, mō Taranaki e tū mai mai ana. Kāti ake, e te iwi e, e wai ake nei ko taku mihi whakamutunga mō te tau, E mihi ka utaina ki runga ki ngā au, ki runga ki ngā, ā, ki ngā hiwi, ki runga ki ngā puke, oti anō ki runga ki a koutou e te waka rauika tangata te aro mai nei. Ā, anei rā te pāpāotanga o Pupuke Te Wānanga mā runga i te iarere 94, tāwaru, te korimako o Taranaki. Ō io, ō ake, ōtaka mai te wānanga ki te ōtaka o Pūpuke te wānanga, e pūpuke mai ai ngā wānanga kōrero o Taranaki tāngata. Ō mai rā e te iwi ki a Rauru Broughton e waka pupuke ana i ngā wai o te wānanga mā te korimako o Taranaki. Pūpuke te wānanga. Kei te rere, kei te rere ā-manu, kei te watiwati parirau atu aku mihi ki a koutou katoa, e te iwi. E te iwi e areare mai nei, e tautoko mai nei a Pupuke Te Wānanga i roto i ngā wiki, i roto i ngā marama, i roto i ngā tau. Tēnā rawa atu koutou, tēnā rawa atu koutou i āta tuku taonga mai, hei whakarongotanga ma te ita, ma te tai, ma te runga, ma te raro, oti anō ma te uta. Tēnā koutou. Tēnā koutou, me te mea nei kia tau ngā manaakitanga ki runga i a koutou me ō koutou whānau, puta noa uri noa te motu, puta noa uri noa te ao. Nō reira, koia tēnei a Pupuke Te Wānanga me te korimako o Taranaki e tū ake nei, E mihi ake nei, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Hau nui, hau roa, hau pai mārire, tau iho rā ki runga ki te mata o te whenua, hau nui, hau roa, hai pai mārire, tau atu rā ki te rangi e tū nei, hau nui, hau roa, hau pai mārire, kia tau ki runga i a tātou, ka tau, ka tau, rirerire au, pai mārire. I ereerenga te reo a te anu mātao ki runga a Taranaki e kura ka tangi auraki ki te tira kaurangi ka māia rirerire a te ai. Uru ara mai, uru ara mai e te kāhui i ngā pōkai a nuku a rangi ki te ngore waka marumaru o Pupuke te wānanga ai. Ko te reo.